Nag-pick. Ay, hatag ni Rabi ma. Kaya ibutang. Go, kani sa nag-wet wipes sa? Oo, about the insecticide. Wala na yun. Butangin sa wet wipes sa saluyon ako. Gima, show me your apple be. Pagkuha ko no. Kuha ba? Kunya, Kayo. The best kuha ka niya. ginger gold. Ipakita. Ay, pamutlang lang. Okay, show me your apple. Wow. Good. Okay. Wait, my son. Here you go. Natanawa dito sa ilam. You put it slowly in the bag. No, look, Ravi. Hindi ka lang tagari? It's heavy. Give it to Grandma Rabbit. Mga green apples na siya. Golden, gold ginger. Ginger gold. Oh, ginger gold. Kung saan nagtingog, bitin? Gang. Maayo yung Kung saan bitin, gangis. Here you go. Kanis rin. Hi, Ravi. Show me your apple. Wow. Yum, yum, yum. Look, there's lots of apples. Wow, look at that apple, Ravi. That's a lot. Ay! Gikaon sa bee. The bee ate my apple. Apple, apple, di ba? Here comes the bride. Picking apples. Normal lang nalakaw. Normal lang nalakaw. Woohoo! Apples, apples, apples. Okay. Ako pinali ang apple. Wow. Oh, naog na mo dito pa. Picture na punta mo. Ninaog mo. Okay naman kay ay mo man nilag apple cider. Paon, yung hapon, ilan yung paon? Mamiking na sila. Nahimog suka. Habang kakon ka ng apple cider vinegar? Apple cider juice. Vinegar. Ba, apple cider juice na? Oo. Malit na po taro.